E te iwi nau mai ki te rangi tuatoru o te whakataetae waka ama mō ngā kura tuarua o te motu. Ko te reihi 98 tēnei ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke. Taki ono 500 mita ko te reihi Huri tuatahi tēnei o te whakataetae. Kei te ara tuatahi, Tauranga Boys College, Rotorua Boys High School kei te ara tuarua, Te Wharekura o Ruatoki, Shirley Boys, Tauponuiātia, Kaipara College, Opononi Area School me Hastings Boys High School kei te ara tuawaru e te whānau. Atu i konei i Tikitapu, mōwai rokiroki katoa, Taku tātā moana, moana ana i tēnei wā. Ko te ara tuatahi pea tuatahi ki te huri, engari taihoa ka kite ko wai ka puta tuatahi te ihu. We have lane 3, Te Wharekura o Ruatoki. Lane 4 mō taku hē, Shirley Boys High School. Beautiful turn in lane 4. Hūkere ana, anei te ara tuatahi Tauranga Boys High School. Ka huri ki te 250 mita whakamutunga o te reihi. Wawe te puta i te ara tuawhā. Shirley Boys High School tērā. Hūkere ana ta māmā, takoto noa te mahi. Ko te ara tuatahi, ko te ara tuawhā rānei, taku mōhio, ko te ara tuawhā. Shirley Boys High School, engari e pakanga ana ko Tauranga Boys College. Ko wai ka hua? Ko wai ka tohu e te whānau i tēnei te reihi 98, ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke. Ko te ara tuatahi, ko te ara tuawhā rānei. Ko te ara tuawhā e te whānau, Shirley Boys High School, tuarua ko te ara tuatahi, Tauranga Boys. Kātahi, ko te ara tuatoru pea. Whakamīharo e te whānau. Kātahi te hūkere o te reihi tuatahi i te rangi nei. Anei te tōwaitanga. Ko te ara tuarima ki taku mōhio Tauponuiatia College i puta tuatahi te ihu, engari ka kite i ngā pūkenga, ngā nuka i te ara tuatahi. Paku tirotiro haere, engari kāre he aha ki a rātou. Kāre kore, harikoa ana, whakanuia ana a rātou ka whai tūranga ki te whiringa whāiti i te wāhanga te ihu.